Цӕгат Ирыстоны педагогон кусджыты нымӕц рӕзы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой профилон ахуырады регионалон программӕ «Педагогические классы» куратортӕ. Ацы аз программӕйы цы скъолаты архайынц, уыдоны нымӕц дыууынӕй 24-ы онг фӕфылдӕр. Ахуырады системӕйӕн специалисттӕ цӕттӕ кӕныны проект ӕххӕст кӕнынц фондз къабазмӕ гӕсгӕ. Педагогон кълӕстӕй уӕлдай ма программӕмӕ хауы профориентацион куыст, сывӕллӕтты фӕсурокты хъомылады системӕ сног кӕнын. Се ппӕт дӕр сты ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ фидӕны специалисттӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Бинонтӕ иууылдӕр сты ахуыргӕнджытӕ мӕ уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Мӕ ӕз уже цыппӕрӕн фӕлтӕры уыдзынӕн ахуыргӕнӕг. Мӕ йой тыххӕй ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн. На что нацелено это направление? Ахуырдзаутӕн гомдӕр базонгӕ вӕййынц педагогон куыстимӕ. Кълӕсты архайӕм дыууӕ программӕмӕ гӕсгӕ педагогикӕ ӕмӕ психологи. Скъоладзаутӕн фадат ис сӕхи ахуыргӕнджыты хуызы бафӕлварын. Скъолайы фӕстӕ дзы бирӕтӕ ӕрбацӕуынц махмӕ кӕнӕ ЦИПУ-мӕ.